أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Нахана сагӀина доькъу ахь, и за пределы бахана. Показухаш хӀунда лелайо ахь, хӀа, Рамзан? И показухаш хьайн районехь, хьайн республикехь лелае, тхо санна паргӀат мискачу нахана. Дера дац хилчи, и даккхийдалчу адамийн далур дац. Иза цо показуха лелош хиллехьара, и массо а берана а, воккхачунна а, жимачунна а дӀагойтина хир дара. Иза шен ледарло ю, иза оцу чу даьлла ледарло ю, юьхьӀаьржа хӀоттийнарг район ю. Шен тӀе доллар доьху, массара паччахье доьху. Вовшийн гӀийбаташ ма де аша. Шуна дезар дарий, боху Дала, шайн велла Ӏуьллуш волу шайн вешин тӀера хьа а яьккхина, жижиг дакъа яар дезар дарий шуна? فكرهتموه, и дезар ма дацара шуна, боху Дала. Ас мичахь хьайна показуха лелийна аьлла хета хьуна? Мичахь ас вайн халкъе ахча лачкъийна аьлла хета хьуна? Муьлхачу меттехь ас нахегара зарплата де, и зарплатах аьтто бе догӀун ле, сайна а ле, цхьана а меттехь аьлла хьайна. Бух болуш хьадала хӀума долуш хилча, Делан дуьхьа, баккъалла а бакъдерг боху ас, халкъахь болчарна ас хьуна жоп даларх тера, халкъана жоп далар ас, хьан санна ойла йолуш болуш хир ма бай догӀун. Де суна догӀун, цаьрга а жоп дала. Дала бахьана хӀоттийна хета суна ас хьоьх. ТӀаккха ахь делла долуш долчу хаттарна ша жоп лур ду хьуна, хӀара а, хӀара а хьайн долуш долу хӀума хьаала аьлчи, ша галъяьллера боху цо. ЦӀа хӀокху ворхӀ шарчохь соьгара сацийна ахча а дац, дехна ахча а дац, я сан цӀийндегара даьхна а дац. Я тхоьгара даьлла цхьа а гӀалатло яц. Айса и муха аьлла-м ца хаьа суна, и соьгара муха даьлла а ца хаьа суна, айса муха аьлла а ца хаьа. Хьажал, цунна хӀун хуьлу, цунна галъялар хӀунда ду? Цунна галъялар ду, наха дуьйцуш, цхьаммо дуьйцуш, оцо дуьйцуш долу мотт ду, мотт эладита ду иза. И мотт эладита бакъ а дина, и ша цхьаъ дуьйцу моьттуш цо дийцина дера. Хьалхе ойла езар Делан дуьхьа, ша дийриг хӀун ду те, ша лелош дерг хӀун ду те аьлла. Паччахьо юха-юха а вайн ма-гарра, иза суна ара хезчахь цхьа ирча сурт дара, телефонашна дӀасакхуьйсуш, йий хьуна, хӀаллакъе хьуна, ахь де хир хьуна бохуш. Меллаша телевизор чохь могуш-маьрша и зуда хьагайча, я АллахӀ Дела, шен болуш болу къинхетам юха а гучубаьккхи кхо аьлла, хах аьлла дагна паргӀато хили. Тахана хьала а яьлла, вайна хьалха цхьаъ а сап сов тӀехь гитта гуш хӀума а долуш дӀахӀоттийчахь, везан Дела, воккха, ма боккха бу и къинхетам, везан Дела, шен къинхетам хиларехь, везан Дела, хьо везарехь, хьайн воккхарехь кхин а сов ваккхахь аьлла, бусалба нехан даг чу ойла кхоллалийта шен йолуш йолу комаьршо гайти цо, шен къинхетам гайти цо. Тахана хьо юьхьӀаьржа ду, цу Рамзанега дехар ду, и тахана цо и аьллера аьлла, цуьнан довш хӀума дац, я довр долуш дац, цуьнга хьуна къинтӀера валар и дехар ду. Хьуна дукъ дац ца хууш долу, хьуна хетар хьесапехь долуш долчу хӀумано юьхьӀаьржо тосург, и цхьаъ ду. ШолгӀа, пайхамаро аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, ялсамани чу чоьхьа вер ма вац, мотт эладита лелош волу стаг аьлла. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.